بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Вай таханлера урок الدرس 21، 21-гӀа урок ю вай. ТӀаккха вай урокан цӀе الجملة الاسمية, хӀара вай урокан цӀе ю шуна. ХӀинца тахана дуьйна жумлат, предложениш, оцу тӀедолуш ду вай, оцу предложени мухахула кхоллаелча, тӀаккха и хьенах кхоллало аьлла, иштта и дийца дуьйлалуш ду вай. الجملة الاسمية бохуш дерг иза исмайций дӀайолалуш йолу жумлат ю шуна. Именное предложение олу-кх вай. И именное предложение бохург ду шуна. ДӀаязде къоламций. الجملة الاسمية аьлча именное предложение ю шуна. ТӀаккха хӀинца и хьенах олу хӀокхо дуьйцу. الجملة, предложение, التي, иштта предложение ю иза, تبدأ باسم, исмайца дӀайолалуш йолу. Исмайца дӀайолалуш йолуш йолу жумлат, تسمى, цунах цӀе йоккху, جملة اسمية, жумлат исмият олий цӀе йоккху цунах. Оцу исмайца дӀайолалуш йолчу жумлатах жумлат исмият олий цӀе йоккху. Жумлат исмият бохург именное предложение бохург ду шуна. ويجب, ваджиб ду, أن يكون فيها, оцу жумлатехь хилар ваджиб ду. Ваджиб бохург тӀехь ду, хила дезаш ду, обязательно бохург ду иза. Цуьнгахь хила деза مبتدأ وخبر, мубтада хила деза, хабар хила деза. Цо хӀинца аьлларг хӀун ду? Жумлат исмият, хӀара жумлат исмиятехь хӀун хила деза? Цуьнгахь мубтада хила деза, хабар хила деза. А и мубтада хӀун ду, хабар хӀун ду, хӀинца вай Ӏамийна дац. Ну, вай Ӏамийна дацахь, вайна хӀун хаа деза? Жумлат исмиятехь мубтада хила дезаш ду, хабар хила дезаш ду. ТӀаккха и мубтада, хабар цуьнгахь далахь, цунах жумлат исмият олий цӀе йоккху. نحو خالد نشيط. خالد نشيط аьлчи, Халид тӀах аьлла ву. Халид активный ву. ХӀинца хӀара Халид аьллачу хенахь, хӀара исам ю, тӀаккха цунах жумлат исмият олу. الطالب مجتهد, дешархо къахьоьгуш ву. الغرفة واسعة, чоь шуьйра ю, комнат шуьйра, просторный ю. الجو معتدل, хенан хӀоттам юкъа-некъара бу, погода ю шуна, جو. زيد جلس, Зайд охьахиъна, أنت طبيبة, хьо лор ю, أبونا عالم, вай да Ӏелам стаг ву. ХӀинца вай язъярций гойтур ду шуна. Так, хӀокху язъяс. خالد, масала, خالد نشيط. Хьовсал, خالد نشيط аьллачу хенахь, Халид тӀах аьлла ву. Иштта масал ду-кх, Халид тӀах аьлла ву. Халид активный ву. ХӀинца тахана вай Ӏамош дерг хӀун ду? Тахана вай Ӏамош дерг, хьовсал метте, хӀара динна жумлат гой шуна. И жумлат именной ю ле яц? Цунах жумлат исмият олу, я жумлат фиълият, глагольный олу, и ду вай Ӏамош дерг. А хӀинца хӀара жумлат исмият, хӀокхунах именной предложени ала вай тӀехь кхета дезаш ду? ХӀокху предложенехь мубтада хила деза, хабар хила деза. Оцу предложенехь мубтада, хабар дуй, цунах жумлат исмият олу шуна. ХӀокху хьовсал, Холидун аьлча мубтада ду, а нашитун иза хабар ду. Ну, и Ӏамо дезаш ду вай. ТӀаккха вай хьалаца дезаш дерг, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Мубтада хабар жумлатехь далахь, цунах жумлат исмият олу. И ала хаа дезаш ду-кх вайна. Хуур дуй? Масала, вай боху, абуна Ӏалимун. Вай да Ӏелам стаг ву аьлла, оцу тӀе яздинера кхерий? ХӀинца вай хьовса, хӀара йолуш йолу жумлат исмият ю, фиълият ю. ХӀара йолуш йолу предложени жумлат исмият ю шуна, именно ю шуна. ХӀунда ю аьллачу хенахь, мубтада хабарх кхоллаелла ю. Шен исмайца дӀайолалуш йолчунах, цунах жумлат исмият олу. ХӀара жумлат исмият ю шуна. Кхийтина шу? Хаттар ду эццехь? ТӀаккха кхидӀа хьовсур ду вай. ТӀаккха хӀара масалш дис хилла вай, ну, масалш чекхдолур ду вай. Исмуху Ӏумар, цуьнан цӀе Ӏумар ю. Иза жумлат исмият ю шуна. ХӀува сахьихьун, иза нийса ду. ТӀаккха антум атибба, шу лоьраш ду. ХӀаза манзилун, хӀара цӀа ду, цӀийнов. Аль-китабу Ӏалал мактаб, жайна стул тӀехь ю. И йохкуш йолу предложениш жумлат исмият ю уьш, именной предложениш олу церах. ХӀинца вай дӀадолош дерг аль-мубтада гуш дуй шуна? Мубтада ду шуна. Вай жумлат исмиятехь мубтада хила деза, хабар хила деза аьлла дара-кх, дарий? ХӀинца цо мубтада хӀун ду дуьйцуш ду цо. Аль-мубтада аьллачу хенахь оьрсийн маттахь подлежащий олий, иштта маьӀна до шуна цуьнан. Шайна лаахь дӀаязъе оьрсийн маттахь. ХӀинца хӀокхо хӀун боху хьовса, мубтада хӀун ду? Аль-мубтадау, мубтада бохург, хӀува исмун мутахьаддасун Ӏанху. Иза шех лаьцна дуьйцуш йолу исм ю. Шех лаьцна дуьйцуш, шех лаьцна къамел деш йолуш йолу исм юй, и ю боху цо. Шех лаьцна. Шех лаьцна бохург хӀун ду хаьий шуна? Масала, со хӀокху къоламах лаьцна дуьйцуш вуй, хӀара хуьлу иза. Масала, со къамел дан волуш валахь, хӀокху доскех лаьцна со дуьйцуш валахь, тӀаккха доска ду иза. Со университетах лаьцна дуьйцуш валахь, университет ю иза. И бохург ду иза. ХӀува исмун, иза исм ю, исм хила езаш ю иза, мутахьаддасун Ӏанху, шех лаьцна дуьйцуш йолу. Шех лаьцна къамел деш ерг ю иза. Муджаррадун, муджаррад ю иза. Иза цӀена ю. Хьанах цӀена ю иза? Минал Ӏавамилил лафзийяти, шайна дешнаш, Ӏамал йиш йолу дешнаш тӀедарах. Ӏамал йиш йолу дешнаш тӀедарах цӀена ю иза. Нахьву, хьовса. Зайдун таджирун, Зайд йохк-эцархо ву. Зайд купец ву. ХӀинца хьовсал шуна. Зайд бохург мубтада ду. И мубтада хӀун ду? Дера ду, иза исм ю. ТӀаккха мутахьаддасун Ӏанху, вай къамел Зайдах лаьцна дуьйцуш ду, Зайд йохк-эцархо ву, Зайд купец ву аьлча, къамел Зайдах лаьцна деш ма ду вай. ТӀаккха муджаррадун минал Ӏавамилил лафзийяти, цхьа дош долуш, шена хьалха Ӏамил юй, муьлхха цуьнан Ӏамал йиш дош тӀедарах цӀена ду иза. И бохург хӀун ду хаьий шуна? Вай дӀаяхана урокехь ца дийцира джарр деш долу хьарфаш. Оцу джарр деш долу хьарфаш тӀедехча шена тӀаьхьа йогӀучун Ӏамал йиш ярий? Цо хӀун Ӏамал йиш яра? Цо джарр деш дар дарий? А иштта шена Ӏамал йиш, оцу хӀокху мубтадаан хьалха Ӏамал йиш йолу дешнашех цӀена ду иза. И дешнашех цӀена ду бохург хӀун ду, цунна хьалха деана цхьа а цунна Ӏамал йина дош да дац. Хьажал, Зайдун аьлла рафӀ диний цунна? Гуш дуй шу? И рафӀ цунна хьалха хӀума деана дина дац шуна. Цунна хьалха, цунна Ӏамал йиш, цунна и огласовка тухуш цхьа хӀума тӀе а деана дина дац боху. Оцу хӀуманах цӀена ду иза. Мубтада. ТӀаккха ФатӀимату муӀаллиматун, ПетӀамат хьехархо ю. ФатӀимат мубтада ду-кх, хӀунда аьллачу хенахь вай къамел ПетӀаматах лаьцна деш дац? Ду. الكتاب، الكاتبة جالسة. Яздархо охьахиъна Ӏаш ю, я охьахууш ю. Къамел الكاتبة-х лаьцна деш ду-кх вай? Мубтада ду. هو صغير, иза жима ву. ХӀинца вай къамел هو-х лаьцна деш ду шуна. ХӀунда аьллачу хенахь, иза жима ву аьлча, цунах лаьцна къамел деш ду-кх вай? هل أبوك مريض؟ Хьан да цомгуш вуй аьлча, أبو бохуш дерг мубтада ду шуна. Къамел дех лаьцна деш ду. ابنه طبيب, цуьнан кӀант лор ву, ابن бохург мубтада ду шуна. هؤلاء مدرسون, хӀорш хьехархой бу. هؤلاء мубтада ду шуна. الشاي بارد, чай шийла ду. هذه جرائد, хӀорш газеташ ду. هذه мубтада ду. أنتما تلميذان, шу шиъ дешархо ву. Доцца аьллачу хенахь, мубтада иза хӀун ду аьлча, мубтада иза шех лаьцна къамел деш йолу хӀума ю шуна. Шех лаьцна къамел деш йолу хӀума. Кхеттий шу эццехь? Хьажал, ас цхьа масал хьалоцу, муьлхха цхьа масал. الشاي بارد аьлча, чай шийла ду аьлча, вай къамел хьенах лаьцна деш ду? Чайнах. Чай хӀун ду боху вай? Шийла ду. Гуш дуй шуна? Къамел, шех лаьцна къамел деш йолу хӀума иза мубтада ду шуна. Иштта дагахь дита деза вай. Шех лаьцна къамел деш йолу хӀума иза мубтада ду. Хаттар дуй эццехь? Дацахь, кхидӀа хьовса тӀаккха. Мубтада хӀун ду хии-кх вайна, хиъна? Мубтада иза шех лаьцна къамел деш йолу хӀума иза мубтада ду. Иза муджаррад ду шена хьалха Ӏавамилшех, тӀейогӀуш йолу Ӏавамилшех. ХӀинца أحكام المبتدأ. أحكام المبتدأ аьлча, мубтадаи ахькамаш, цуьнан правилаш юьйцуш ю шуна. Мубтадаи. للمبتدأ أحكام, мубтадаи ахькамаш ду. ويكون, и мубтада хир ду, مرفوعا, роф дина. Мубтада хир ду роф дина. Роф бохург именительный падеж йолуш хир ду мубтада. Вай падеж кхоъ яри? Роф, насб, джар. А мубтадаи хир йолуш йолу падеж гуш юй шуна? МарфуӀ. Роф. А цунна насб хир дуй те, джар хир дуй те аьлча, хир дац шуна. Вайн роф аларций хаа деза, мубтада роф дина бен хуьлуш дац. نحو زيد مصورة. زينب مصورة. Зайнаб сурт диллархо ю. Хьажал, къамел хьенах лаьцна деш ду вай? Зайнабах деш ду. ХӀара мубтада ду дуй? А мубтадаи хьал хӀун ду? Муьлхачу хьолехь ду иза? Во, марфуӀ ду. Цундела мубтадаи ахькамашех ду мубтада роф дина хилар. الطالبتان مجتهدتان. Шиъ дешархо, студентка, ши йоӀ къахьоьгуш ю, къинхьегаме ю. الطالبتان мубтада ду. Юха цул тӀаьхьа роф дина ду. Цуьнан роф хилар билгало ألف الاثنين. Дуй? То есть алиф ду, алиф. Двойственный алиф ду. Цул тӀаьхьа المتعلمون حاضرون. МутаӀаллимун, шайна Ӏилма Ӏамош берш, حاضرون бу, хьабаьхкина, присутствовать деш бу. المتعلمون бохург мубтада ду, мубтада. Во, и долуш долу мубтада роф хьолехь ду. Роф хиларе билгало вов ду, дуй? Доммай метта йолуш йолу вов и роф хилар билгало ю. А хӀун меттехьа доммай метта долуш долу алиф и роф хилар билгало ю. Юй? Доммай метта долуш долу. Цул тӀаьхьа أبوه عالم, цуьнан да Ӏелим стаг ву аьлчи, хӀун меттехь роф хилар билгало вов ду. Вов. ШолгӀаниг хӀун ду цуьнан? ШолгӀа хьукам хӀун ду? متقدما على الخبر, хабарал хьалха хила а деза иза. Мутакъаддим бохург хьалха даьлла хила деза иза, хабарел а. Хабарел а хьалха даьлла хила деза иза. ГӀолибан дукха хьолахь. Дукха хьолахьа мубтада хабарал хьалха хуьлуш ду шуна. Хьажал, نحو: البيت كبير. ЦӀийнов доккха ду. ХӀинца цӀийнов доккха ду аьлчи, къамел цӀийновх деш ду-кх вай? И мубтада ду. ШолгӀаниг и мубтада рафӀ дина ду, дуй? КхоалгӀаниг хӀун ду? КхоалгӀаниг хӀара долуш долу мубтада оцу хабарал хьалха деана ду иза. Гуш дуй шуна хьалха долуш? Иштта хьалха хила дезаш ду. Мутакъаддим бохуш дерг и ду шуна. ХӀара мубтада а оцу хабарал хьалха деана. أخوها مترجم. Цуьнан ваша, цу йоӀе ваша гочдархо ву. أخو аьллачу хенахьа, оцу меттехьа, и أخو бохуш дерг, иза хабарал хьалха ду шуна. أخو мубтада ду, مترجم хабар ду. Значит, дуьххьара деанарг муьлхарг ду? أخو дуй, иштта и мубтада хьалха хила дезаш ду. الرجال علماء. Къонахой, стегарий Ӏелим нах бу. ХӀара мубтада хӀокху хабарал хьалха деана. البيتان جديدان, ши цӀийнов цӀена ду. Ши цӀийнов бохург иза мубтада ду шуна. Цул тӀаьхьа хьовса, هذه سبورة, хӀара доска ду. هذه سبورة аьлчи, и мубтада ду шуна, и мубтада а хабарал хьалха деана ду. Иза цуьнан шолгӀа хьукам дара шуна. КхоалгӀа хьукам хӀун ду? КхоалгӀаниг. ХӀокхахь къоидат хила. وقد يكون متأخرا. Наггахь и мубтада тӀаьхьадисса хир ду, عن الخبر, хабарал, سيأتي شرحه المفصل, цунах лаьцна дуьйцуш шархь догӀур ду боху вайн хаза кхачам болуш, في الجزء الثاني, шолгӀа дакъан чохь, إن شاء الله, боху цо. Цо бохург хӀун дара? ХӀинца хӀара هذه السبورة аьллачу хенахь хӀара мубтада, хӀара хабар ду-кх, дуй? И хабар хьалха даьлла дуьйцуш, шолгӀа жайни чохь догӀур ду боху, шолгӀа жайна дуй оцу чохь. КхоалгӀа хьукам хӀара ду шуна. معرفة, маърифат хила дезаш ду иза. Маърифат бохург билггал, определённо хила дезаш ду иза. ГӀолибан дукха хьолахь. نحو: الباب مفتوح, неӀ йиллина ю. Определённо дуй الباب. Хьалха ال ду тӀекхетта. ШолгӀаниг: القرية كبيرة, юрт йоккха ю. Маърифат ду мубтада. زينب كاتب. Зайнаб, катиб аьлчи, زيد дуй иза. زيد كاتب аьлчи, Зайд яздархо ву. Зайд аьлча маърифат ду, хӀунда аьлча иза долахь йолу цӀе ю. هما طالبان аьлча, и шиъ дешархо ву, هما аьлчи маърифат ду. حقيبتكم سوداء, шу тӀоьрмиг Ӏаьржа бу, портфель ю-кх حقيبة. ХӀара маърифат ду шуна. И маърифат хилар бахьана идафат дина-кх иза маърифатега. هذا تاجر, хӀара йохк-эцархо ву. هذا маърифат ду. أنا طبيب, со лор ву. أنا маърифат ду. КхидӀа. وقد يكون نكرة, наггахь иза накират хуьлу, неопределённый. سيأتي شرحه المفصل في الجزء الثاني, цуьнан шархь догӀур ду боху шолгӀа дакъан чохь. Оцу меттехьа хӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай тахана Ӏамийна йолуш йолу урокций мубтада иза хӀун ю? Мубтада шех лаьцна къамел деш ерг юй? Всё. А мубтадаин маса хьукам ду? Кхо хьукам ду. Дуьххьарлерниг, хьажал, рафӀ дина хила еза иза, زينب аьлла. ШолгӀаниг متقدما على الخبر, хабарал хьалха хила деза иза, البيت كبير аьлча хӀара дош хьалха ду. КхоалгӀаниг маърифат хила еза иза. Маърифат определённый. الباب مفتوح. Гуш дуй шуна определённый? И кхоъ хьукам мубтадаин хьукам ду шуна. И мубтада а довза и кхоъ хӀума хаа деза вайн. ХӀинца вай дуьйцур дерг أنواع المبتدأ, мубтадаин некъаш ду. Мубтада маса кепанара хуьлу. للمبتدأ أنواع, мубтадаин некъаш ду, ويكون, и мубтада хир ду, اسما ظاهرا معربا, муӀраб, изменяемый, хийцалуш йолу, зохир гуш йолуш йолу исам хуьлу. نحو: الطبيب غائب, лор воцуш ву. الطبيب аьллачу хенахь муӀраб ду-кх иза. Дуй? Мабни дац иза. Цундела иштта муӀраб долу дешнех хуьлу. أحمد مصور, Ахьмад сурт диллархо ву. Ахьмад бохург муӀраб ду. المدرسة حاضرة, хьехархо хьаеана, присутствовать деш ю. МуӀраб ду. الكلب أسود, жӀаьла Ӏаьржа ду. А и муӀраб бохург хьанах хьакъасто деза аьлчи, мабни муӀраб хилар кхой хилари, муӀраб бохург изменяемый, хийцалуш дерг дара иза. ШолгӀаниг اسما ظاهرا مبنيا, мабни долуш долу, гуш йолчу исманах хуьлу. Неизменяемый йолуш ерг юй мабни. Исма ишаратах хуьлу, أو اسما موصولا, исам мавсулах хуьлу, أو اسم استفهام, истифхам исманах хуьлу. نحو: هذا طالب, хӀара студент ву. هذا аьлчи исам ю, иза мабни ю, мубтада ду-кх иза. هؤلاء مؤرخات, хӀорш историкаш бу. هؤلاء аьлчи мабни ю. الذي كتب رسالة. الذي كتب رسالة حاضر аьлча. И ву иза, кехат яздинарг волуш ву, присутствовать деш ву. ХӀокху меттехь الذي мубтада ду шуна. ТӀаккха вайн цо хӀун хоуьйту? Мубтада а мабни долчу дешех да йиш юй хоуьйту цо. Кхийтий шу? من القادم, мила ву хьавеанарг? Гуш дуй шуна истифхам? من мубтада ду шуна. هذه مجلة, хӀара журнал ду шуна. هذه мубтада ду шуна. هذه бохучун хӀинца цо иӀраб луш ду. هذه бохучун. اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза. Ишар деш. ХӀума гойтуш. مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю иза. Касрай тӀехь хийцалуш яц иза. في محل رفع مبتدأ, цуьнан махьаллехь йолуш йолу хьаракат рафӀ ду, юха и мубтада ду боху цо, и هذه бохург. Махьаллехь цуьнан рафӀ ду. Вайна хьагуш и касар тӀехь мабни елахь, делахь мубтадаи метта ю иза. Мубтадаи метта хӀоьттина иза. КхоалгӀаниг ضميرا منفصلا, мунфасил дамир хуьлу шуна хабар. Мунфасил бохург хотта ца луш, разделный йолуш йолу дамир юй, и мубтада хуьлу. نحو: أنت مريض, хьо цомгуш ву. أنت бохуш ерг дамир мунфасил ю, мубтада ду-кх иза. نحن طلاب, тхо дешархой ду. نحن дамир мунфасил ю. هما كاتبتان. И шиъ а шиъ дешархо ю. هما мубтада ду. أنتم تجار, шу йохк-эцархой ду. أنتم иза дамир мунфасил ю, мубтада. هن كاتبات, уьш яздархой бу йоӀарий. هن аьлчи дамир мунфасил ю, мубтада ду. هو مترجم, иза гочдархо ву, هو аьлчи иза мубтада ду, дамир мунфасил йолуш. ХӀинца цо иӀраб луш ду шуна. هو бохуш дерг. ХӀинца хӀокху меттера هو ду-кх иза. И هو бохуш дерг ضمير منفصل. Мунфасил дамир ю иза. Разделный. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ю иза. И фатхьай тӀехь мабни ю, фатхьай тӀехь хийцалуш яц иза. ТӀаккха في محل رفع, цуьнан махьаллехь рафӀ ду, оцу рафӀай метта хӀоьттина ю иза. ТӀаккха مبتدأ, мубтада ду боху цо иза. Эццехь вай урок чекхйолуш ю, шу хаттар дуй? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.